вахийта, ас нийса тӀе ца яккхахь, суна нисвийр ву со. ТӀаккха со жимма сайн хабар алсам дийцаре терра уже со вахана вац. Со министр обороны Ичкерии хилла ву. Со чу веллана, срок яьккхина ваьлла вац, цхьа де хир ду сан. Цундела аса кхин галдала дисина хӀума а дац, цундела ас ма-дарра цӀе йоккхур ю долчу хӀумане дуй. ХӀинца и вай буьйцуш болу нах буй, уьш хӀинца хӀокхо буьйцу и 10 тысяч доллар делла, и машинаш дӀахьовсош берш, тӀаккха и машинаш, автоматаш лой, Дала бохург дичхьана, шу кхин тӀехь шу хьаькам вац шуна олий, и бераш арабохуш берш, которые ламаз да ца хууш, цхьаьллиге цхьа бусулба динах лаьцна цхьа а хӀума, ну, шайн кегий болуш дуьйна хӀокху хьала а кхиа, кхин цхьа а бала а боцуш болу и бераш Ӏехош берш, уьш уггар хьалха с первого дня церан уггар коьртанга Яндарбиев вара, цул тӀаьхьа Удугов вара. Тхан президент, верховный главнокомандующий, вице-президент, цуьнан накъост, цуьнан дерриге дахеташ дезаш волу Арсанов Ваха а вара, и Басаев а вара, ша мел верг а вара. Тахана хӀинца Закаев оцу хенахь, бакъдерг ала деза, иштта цхьа оцу хенахь, и цхьа даже цунна багале ян цхьа шена меттиг ца ялуьйтура-кх цо вахийта. Массо а фронтехь вара иза. Ну, хьалаьцна дуй, и оццул цхьа дукха яхьаш йолуш стаг вара иза. Массо а юккъехь вара иза. ТӀаккха цундела оцу наха кечбеш бара-кх и нах. ХӀинца вахийта ма бохху, хӀуъа дина хӀокху чу бало безаш тӀом бара-кх. ХӀуъа дина, нагахь санна и дӀора гӀант дуй, и гӀант, массо а оцу гӀанте хьоьжуш вара Аслан тӀехиъ волу гӀант дуй иза. Иза гӀант хьаделлачул тӀаьхьа вацара иза цуьнан пачхьалкх кхин дагахь. Ну, дӀо Березовский сел задание юй, и чекхъяккха цунна атта хир дара. Оцунна бен и гӀант дезаш вацара уьш, цхьаьллиге цхьаъ. Оцунна использовать дан и гӀант, хӀуъа дича, я оха бохург хир ду, я тхо хир ду, я цхьа а хир дац. И дара кхетахь дерг. Вай, эстехь, ас цхьа ма олу хьуна эстехь. Шариатский закон вести йира Асланца. И вести динчу хенахь ас хьан аьлла ца олу. ТӀаккха тхуна оьшуш дац шариӀат Аслана кхайкхийна. Во. Аслан соьга лично хьан аьлла. Валла, бакъдерг ду-кх. Аслана кхайкхийна шариӀат, нам, тхуна оьшуш дац. ТӀаккха ас сайна и хезча, ас элира: «Аслан, ахь хӀун уступкаш йичи, ахь хӀун дичи. ХӀуш тӀом хир болуш бохург бан гӀерташ бохург хир. Цуьнан цхьа а цуьнга абсолютно шеко яц». ТӀаккха цундела и олуш волу стаг юххе а хӀоьттина. Кхайкхийний шариӀат? Алхьамдулиллах, Аллаху акбар аьлла, тӀаьхьа а хӀоьттина, цо бохург дина. Тахана и волахь, кхана и дӀа а ваьккхина, хьо а хӀоттийна, вперёд, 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 дӀадаха дезаш ма дарий вай. ТӀаккха ровно наоборот. ТӀаккха хӀинца даже хӀокху чохь цо шариӀат кхайкхийнера, закон отменить дина, дина гӀаддайн дом. Ца витан, ца витан. Ваха. Динера.